Junta, building better Africa. Monga chinyamata tiro kumuda kwambiri kutenga ndisimene zikuchitika dziko muno. Ine ndine mmodzi wa chinyamata amene tikumva ululu amene tisakukondwera ndi ulamuliro umene wa uchigawenga wa DPP umene ukuchitika. Ndiye mundimvetse muno bwino kozi tifuna tiyankhule zinthu ziwiri zitatu pano. Choyamba, ino DPP kodi mukuyiwala kuti niyo ndino amene munamisa za uchigawenga dziko muno? Kodi mukuyiwala kuti niyo ndino amene mwapha malubiro ochuluka kwambiri dziko muno? Kodi niyo mukuyiwala kuti ndino anthu amene mwaombera anthu ndi mifuti light bullets? Ndino amene mwaponya anthu mabomba makomawo anthu ali nyumba kumapha? Ndino ndiye lero mufuna mudzione ngati niyo ndino anthu anzeru bwanji. Mukumanga anthu osalakwa, mukuzunza anthu osalakwa pa chifukwa chosaoneka bwino just because kuti ndanthu otsutsana nawo. Chifukwa cha mukupanga zimenezo anyamata ambiri akuzunzika munsewu mwagwira. Taona mupereka mphamvu kwa anyamata ana ina jomo ndi azinzawo kuti azunza anthu otsatira chipani chotsutsa boma cha MCP. Ndiye lero tifuna tikuyankhuleni. Ine ndikuyankhula zimoyimirira anthu onse, ndikuyimirira anyamata onse amene ali kutsogolo kwangawo. Ndikuliwa ndiwankhula zimolimba mtima kuti mumve kaya ndino achisale mumve. Andimva? Imwe ino achisale ndino munthu wamvetsa chisoni kwambiri. Zimene mukupangazo mpone mmene simungayikwanitse. Mwatizunza, mukuzunza anyamata athu ena ali munsewu pakhale zosadziwika bwino. Ndiye ndifuna kuti mumve kuti achisale inuyo ifeyo tikadzuka. Ndikupasani this is the last warning. Tikangodzuka kuti tipange za inuyo, tipange za masapota anu komanso phatiza inuyo achisale simukhala dziko muno. Ndikutsimikizirani osaka asaduka osakidwa musakidwa inuyo. Kwenda kwanu mudzena ndi military ndipo inuyo achisale simungachite kanthu. Inuyo dziko selo simungamupyeze. Inuyo ndi ndani? Inuyo ndi ndani? Ngati amene munali anthu amene akhale ali munsewu, anthu amene akhale ali kumaula, munali inuyo ati kuti ndiwe achisale kuti ndiwe munthu oyipa wapha anthu. Ndi anthu angati amene achidwa dzipongo isanja uti anaphedwa facha iweyo kaleyo. Uliva? Ndiye osamupyeze anthu kumatuma anthu kuti azisakasaka anyamata mama akawotseta chipani cha MCP. Ndiye tikuwuza ife tikuyimira anyamata onse a MCP komanso tikuyimiranso anthu onse otseta chipani cha MCP omenyera mafumu ena onse amene osasakidwa chifukwa cha iweyo. Kuti tikangomva kuti mwagwira kapena kuti mukusakasaka munthu wina wake kuti mugwire pankhani zosadziwika bwino ngati zimene mwayambazi, ndikuwuzani kununkamphira. Mugwire mawu angawo, mugwire mawu angawo kununkamphira ndipo kuitika zinthu zoti ine simunazione moyo mwanu. Mwandimva? Nkhani anamiwa takumva magwira anthu ena pankhani zazinga zimenezi. Inuyo kuti ndathu angati amene munagwira munthu ayana anthu amene anakapabire mayaya munagwira. Ndiye lero ino momwe kuti inuyo mudzikoza mavuto amene ali dziko munomu, zinthu zimene munakolonisa Malawi, zinthu zochuluka anawi inuyo munamina mobera komanso munamina fa chabodza. Anthu anamasendivoti fa chabodza amene munali nawo bonyosa chakwera kuti chakwera ndiolephera pamene inuyo mwana waboma chakwera wakusiyira adzuka limanisoni zinthu zingobwera mtengo. Momwe mulimba ndi zimenezo mulimbana ndi anthu osalakwa mukwazunza anyamata a MCP. Ndifuna ndikuwuze musowatendere simudziyenda ndikudziwa ndi makwanu komanso mudziwe kuti masapota anu tapatsa ulemu mokwanira. Tiyamba kuthala nawo ndipo nkhondo isi muyikwanitsa. Nkhondo isi muyikwanitsa. Andimva? Chakwera sana akuti anausiyani boma koma chifukwa chaniso mukuchotsaso kunyoza, mukuchotsaso kutukwana, mukuchotsaso kuzunza simungatikwanitse. Ndifero omwe ajala anyamata Malawi yonse tilipo seponse.
ndipo inuyo ngakhale mukugwira anthu ife ena simungatiwanitsa mukunama tikhavana ndipo zimene mwayamba ziyembekezera zazikukuchitika dziko mmodzi wa inu azisowa mosadziwika bwino ndikutera ndineyo simungatiopyeza ndipo ife singakupeni ndimakhala ndini